si, šeku ti krančići, čup si, hejki drago, zeti pekić ili da. Žbrlini, frlini, bići će šajini, brlini, frlini, bići će šajini. Vela traba, mali maj, pusti kad umi se ti petar u šuni. Zadnja tri levela su bila katastrofa, osim što sam bila jako short stack, pa sam se borila, imala sam težak stol i stvarno sam umorna. I sa 6000 došla sam na 29 i idemo u drugi dan.